PNTL suspende ona membru ida ne'ebé alegadamente fó arma ba ema estranjeiru hodi treinu tiru. Membru Polísia Nasionál Timor-Leste husi Unidade Espesiál Polísia alegadamente fó kilat ba ema estranjeiru hodi treinu tiru. Tuir portavós PNTL Superintendente João Belo, hahalok membru PNTL nian ne'e kontra regulamentu instituisaun nian. Tanba ne'e, Diresaun Servisu Investigasaun Kriminál Nasionál halo ona identifikasaun no submete ona ba Ministériu Públiku. Vídeo agora daudaun virál iha média sosiál, ho nune'e komandu foti ona medidas, halo ona suspensaun ba nia, hodi hein submete ba prosesu investigasaun disiplinár nian. Iha parte seluk, krime nian mós ami halo prosesu ona i ohin aprezenta ba MP. Hodi halo prosesu kriminál ba nia. Suspensaun ba nia 30 dias, hodi submete ba prosesu investigasaun disiplinár. Ita sei husu responsabilidade ba nia, tanba saida mak nia halo, tanba saida mak nia iha ne'ebá, ida-ne'e ita sei ke'e informasaun. Sei halo prosesu ba nia, ne'ebé agora daudaun nia iha uma, 30 dias. Halo suspensaun ba nia. Komandu PNTL mós dezarma ona membru ne'e no halo ona suspensaun. Lúcio Correia, GMN.